Әбиялил районының Үтеген авылы мәктәбендә, клубында борынгы киемдәрде, комартларны хаклаусылар һәм тергеҙеүселәр белән осрашыуҙар, байрамдар еш үтә. Сергетыш халып эйәрләнгән аттар тантаналы вакыйгаларга йәм өҫтәй. Егеттәр, ниңә сергетышты халып йөрөйегеҙ ул һеҙ? Бөгөн ауылда сергетыш байрамы. Ой, байрам икән. Хәниф, әйҙә, сергетышыңды әйләндереп һалайыҡ әле. Шулай. Әйе, шулайыраҡ. Сергетыш ҡойроҡҡа етергә тейеш түгел. Хәниф, сергетышты һалып ҡайҙарҙа йөрөгәнегеҙ бар? Һаван туйҙарда йөрөгәнем бар. Һин дә туйыңда йөрөп алырмын әле. Ҡасан була инде минең туйым? Ҡасан саҡыра? Ат өҫтөнә һалыр алдынан сергетыш аҫтынан бер ҡат тауар түшәп ҡалдыралар. Был осраҡта сергетыш бысранмай, аттың тире һәңмәй. Уны ҡояшҡа, ямғырға тейҙермәй һаҡлайҙар. О, Хәспәмал ни, эштәр барамы? Беҙгә лә өйрәтәңме әле, Хәсмә апай? Алла һеҙгә көс бирһен, көс-ҡеүәт бирһен Хоҙай ҡулдарығыҙға. Рәхмәт. Менә һеҙ ҙә эшләп өйрәнегеҙ. Әйҙәгеҙ өйрәнәйек әле. Апай, ниндәй биҙәктәр һалағыҙ сиргетышҡа? Төрлөсө һалабыҙ. Егеттәргә айырым һалабыҙ. Сиргетыштар айырым эшләйбеҙ, егеттәргә ҡыҙҙар айырым. Атҡа ябыуға. Һәбә йөрөр өсөн. Ә ҡыҙҙарға ниндәй биҙәктәр эшләйегеҙ? Ҡыҙҙарға руза сәскәләре. Мин оҙатылып килгәндә сиргетышым булды. Ҡаралды тартмамда булды. Бүлмәлдә бар ине. Әйҙә, тәңке баҫып күрһәтәгеҙ әле, ҡыҙым, кигәндәр бит. Әйҙәгеҙ ҡарайыҡ әле, нисегерәк итеп. Менә шулай итеп баҫаһың да, был ситкән итһәң, һыбай менгәндә ат өркә, атҡа тейәлә. Шуға ситке итмәйҙәр. Ниндәй аттаға түшәгәндәр был сиргетышты? Ярыштыҡҡа барғанда егеттәр атҡа япҡандар мыны. Түшәп ултырып йөрөгәндәр инде. Кәләсәттәрә барған егеттәргә атына түшәп ебәргәндәр шуны. Шунан нейгә киткән, һуғышҡа киткән аттарға ла түшәп ебәргәндәр. Һуғышҡа ла йөрөгәндәр бит инде. Серге һүҙе бөтә төрки телдәрҙә осрай. Япма тигәнде аңлата. Серге кейеден махсус тауар менән тышлайҙар һәм тышланған серге кейеде сергетыш дип йөрөтөлә. Сергетышты бүләккә әҙерләгәндәрме ул? Бүләк итеп тә биргәндәр еңгән егеттәргә. Тәңкә баҫҡандар, суҡ таҡҡандар да, ҡайҙары ошолайтып неткәндәр. Сиккәндәр. Элек мулна үрі булмаған инде, йөнді иләгәндәр дә. Шуның буяп, шуны менән эшләгәндәр. Эшләгәс килеп сыға инде. Килегеҙ өйрәтермен. Кейеден, үҙебеҙ күмәктәшеп, йыйылышып баҫаҡ та була инде көҙгө йөндә. Була инде. Еренә еткер басылан ҡаты һәйбәт кимәсә кемәк кейеҙ кәрәк. Ҡалын булмаһын. Сергетыш кейеҙе көҙгө ябаға йөндән юҡараҡ һәм тарараҡ итеп баҫыла. Әммә ул ҡауырһын кеүек еңел һәм һығылмалы, йомшаҡ һәм беше булырға тейеш. Суптарҙы, Хәспәмал, нимәләрҙән эшләрбеҙ икән? Йөнді иләп уяйһың да төрлө итеп, шуларҙан эшләйһең. Ауылдың иң өлкән йәштәге ағинәйе, мәғариф ветераны Шәмсиә инәй Муфаззалованың үҙ ҡулдары менән теккән урын ер ҡаралдыһы, кейеҙҙәре, сергетыштары, милли кейемдәре ауыл халҡы өсөн үҙе бер мәҙәни байлыҡ. Инәй, ни эш бөтөрөп ултыраһығыҙ? Мин ҡорамалар ҡорап ултырамын шулай балаларға. Ҡалай матур итеп биҙәкләп торып эшләгәнегеҙ? Менә анда шул бәпәйеме, бәләкәс бәпәйеме эшләгәнмен. Бик менә матур булыр ни, беҙгә лә эшләп бирһәгеҙ. Эшләп бирермен. Бик һәйбәт булыр ни, менә бик матур итеп эшләйегеҙ икән. Түлкә күҙ күрмәй.
Ene habaqtap turgan gelip men kön hayır işlep berip turman ine. Иней бед менә йомышман кигәйник. Сергетеш буенча. Сергетеш иней беде байтак булган икән. Хәспия мала пайдала бар икән, Хәнифә пайдала, Хәбибә пайдала бар икән. Шан һездә лә бар икән дип ишетеп калдык. Мен сергетеш аларда кахмагырак түгел башкарап. Безгә өйрәтәһегезме? Үйрәтермен. Үйрәнһәгез, үйрәнегез, эшләгез. Калһын, үзегездән түгәнгеләргә калһыр, исмаһам. Эшләп өйрәнергә кирәк. Сергетеш байрамы үткәрергә булгайнык. Аны кайдан исегезгә төшердегез ул сергетеш байрамын? Кара һуң, ана каралдыла ята. Туйдар, һабан туйдар, дәрәҗәле кунактар катнашкан байрамдар мәлендә әйәр астынан сергетеш халу гадәти күренеш. Гомумән, һабай йөргән аксакалдар, олы инәйдәр, яшь килен һәм кияү, киленде одатып барган тугандары ла сергетеш түшәп ат иярләй. Менә ул түшәк тартма була инде, эште кулдан эштәлгән. Менә сергетеш була шуны. Көсөнгә ташны калкытам да алам. Алып карайм мине. Үтәр тәүлә. Аны түгел, аны шулай. Иде. Хоп. Шулай булды. Булды. Матур икән. Менә ошо ат сергеһе була. Ат сергетеше. Шулай итеп сергетеш ат өстенә әйәр астынан түшәп йөртер өчен калын махсус тукыма менән тышланган кигез. Менә бу капурта була инде аттың арка ошолай була. Бере уң якта, бере һул якта баларынан үткәрәм. Бу яга хал барап тора. Буны һәм кушап ябеша атка. Иней бул нимә өчен ул менә бул тишектер? Бу тишектер менә айыл өчен. Менә ал ягы, менә теге ягы, арт ягы. Ошо айылдан тишектен айылды үткәрәһәң кайыш аттың тартмагын. Тәүлә менә кускардар кыркып алдым. Кагылдан. Шуны халаһың да тегәң, тегеп куяһың да. Шуннан түңәрәтеп сиең да кагылды ыскындырып ташлаяң. Берәмдәп кенә эшләйң, моны эшләү бик кыен ул. Менә унда менә өсәү, ана унда өсәү, алтау, 12 өлеш. Аны менә улар инде ана тораны, булар ана тәңкеләр басып куям, ише матур булып китә. Менә нидәрсен менә төймәләр бастым. Ошонда өсәр итеп тә, икешәр итеп тә басырга була матурдап. Мен бәләкәй сакта сергене күп күрдем. Мен әсәем оста булды. Сергетештар булай давар булманы, элекке сергетештар. Харык йөнен иләп, ак йөнде буяп, хугып, тулайтып, басып, туланан эштәнләр. Тоже ошолай итеп бидәй торганлар улардылар. Җигеүдә атка халбайда, җигеүдә атка серге халып йөрмәйгәше. Ул бер җирдә дә юк. Һавай менгән атка халалар. Артында менә киер. Şu ak kiyir. Atılgan mana. Mana tişegi mana. Сергегәне ыру тамгаларын хуккандармы? Элек хуккандар. Тора сорголай торгайны мен аларда аңгармадым, бала бугас карамаганымда. Мен моны картайгас өлкөн экескен иштен. Яшьрәк сакта эшләгәндә мен аларда карадым, ул сергеләр юк, алар бөтте. Кулактарда күп була торгайны, бай кешеләрдә. Анауны алып бирәләр. Ошо буламы ине? Мына бул аттын алдына күкрәгенә куялар. Мына ошо тапкыр түшендә тора ошоны. Мына лашлай дип бидәйләр барыбер тигәләр, тигәһең, ялтыратаһың, басаһың. Шуннан мына эйәрдән кашына бәйләйләр, ияргә бәйләйләр. Әпкелеп мына бер бау тора бит. Ике яктан шайт бәйләйләр дибит. Шуннан коеш каныла булаланын. Аттын ана коеш каны миндә юк. Эйәрдән кыбырдамаган өчен артка койрыкка электерәләр аны. Ошо сергетешмән ине кайдарда булдыгыз? Кайдарга бардыгыз? Һаван туйында булдым. Моны белән мин Уфага ла бардым. Бер сергетеште юктеп Мәскәүгә ла бардым мин. Салаваттың музеена алып бардым. Ошо туйга бараммы, нимәгә бараммы, бер күрәтеп үтермен дигән. Түлкә хәлдән тайып китилде менә. Атта куркмайлармы, өркмәйләрме? Сергетеште халганда? Я, өркмәйдә, курыкмайдыр ул.
Үйренген атқа алаң енді, өзіңден үйренген, өзіңден білген атыңа. Шайтаныма аттарға қылайтып меніп кетіп отырам. Сергетыштар ябылган, аттарга менгән һавайлылар гаҗәеп халык сан күренеш. Тантаналы вакыйгаларга дәрәҗәлек, мәртәбә, улпатлык өстәлә. Инәй Таһир Кусимов мен төшкән фотогда ошо Сергетышта төшкән. Ул нимә дип әйтте һеҙгә? Ой, молодец туған қайым тені меңе, өтен бір емелетті мен. Бұрынғы неде ұнытмаған екенің, әсен оқшаған екенің тені. Біздің баласаққа қайтып қалдым әлі мен тені. Мынау бидектер, ол мына недері, кешінің кейген кәзекелерін әлі түшірілі ол, итектерінде бола, камзулдарын итектерінде әлі бола. Ол, демек, бердемлік, татулық деген мәғінәһіме аңлаймын өзімсе. Балаларға мендіріп ебәрем, әйді меніп кетеген серге халып деп. Мынау мына йондоз, яптылық дүнияға беріп тұра бетінде. Мынаулары мына бірдемлік деген мәғінәлі мағырақ. Кускардар нимәне аңлата? Ана шул кускардар тыныслык, берең-берең белән дуслык деген мәгънәне уйланым да, шул айтып эшләнем. Ә бу йондоз нимәне аңлата менә? Йондоздың мәгънәһе аның зур инде. Йондоздан якты нәмә юк. Яктылык, мына бит нурын сәсеп тора якка. Кемдин осталыгын исегерәк. Шуларды карагыз, тостымалга тотып алып, әлем борхан итеп үткәрмәгез, матур итеп үткәрәгез. Как бурынгыса әйбәт итеп. Егәрле һәм илһамлы башкорт хатын-кызларының иҗат емеше булган Сергетыш тормышыбызны ямьләүсе, күңелдәрне күтәрүсе, кешегә хөрмәт күрһәтүсе бер милли мөлкәтебез. Төшмәйм микән? Күтәреп төшерәмме? Düşmə, uyudum alıp qaytam da gidəm. Ой, ата-әсәйем менән килеп алырым.